Mimin mau kasih tips setting AC saat hujan. Aktifkan mode dry. Kenapa mode dry? Mode ini tidak hanya mendinginkan, tapi juga mengurangi kelembapan berlebih di ruangan. Hasilnya, udara jadi lebih segar, tidak apek dan lebih nyaman di kulit. Suhu ideal. Untuk suhu, jangan disetel terlalu dingin. Cukup atur di rentang 24-26 derajat Celcius. Ini adalah sweet spot yang paling hemat energi tapi tetap efektif. Jadi dengan kombinasi mode dry dan suhu 24-26 derajat Celcius, Anda akan mendapatkan satu ruangan tetap sejuk dan tidak apek. 2 bonus hemat listrik.